A tlangtar hi Pathian cu dawtnak a si. Pathian bia kan rel lai i a dir khomi paoh kan dir ta lai. Johan kuat khat Johan kuat khat a ngan pali a hme pariat le 16 te hi ka van rel lai. Johan a ngan pakhat, Johan kuat khat a ngan pakhat, sorry, Johan kuat khat a ngan pali a hme pariat. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Hallelujah. A hme 16 binak ah Pathian cu dawtnak a si. Dawtnak chungah a ummi paoh cu Pathian chungah a ummi a um i a chungah Pathian a ummi a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan ṭhu hna lai. Nihin kan tlangtar duhmi cu Pathian cu dawtnak a si ti si. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian, dawtnak Pathian, nangmah lila nih Thiang Thlarau in nihin zongah dawtnak na sinak kha kan chim law, chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei fiannak le hlawknak kan hmuhnak ah cang hram ko seh tiah kan nawl i na canter lai i thluachuah na pek lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. 1960 kum sarih ah hin Beatle pawl hi rock and roll minthang Beatle pawl an rak lar ngaingai nak kum a si ve. Beatle pawl a theimi nan kut thlir hnik u. Thei bal mi. Eh, ti tein nan ti le a cheu in hlam nan thei. Ti bak an ti ding si hi thlir u ti ahcun thlir thlir ding a cheu in thlir u ti le ti hi ti ding si lo mei. Eh, kan i lawm. Beatle pawl theimi tampi nan um. An hla pakhat cu zeidah a si tiah cun dawtnak hi biapi cem timi hla a rak si. 60 le kum sarih ah an rak chuahmi si. American ram i hla ṭha bik pakhat ah an rak chiah. All you need is love ti si. Na herh bikmi cu dawtnak ti hi a si ko ee ti hi The Beatles pawl nih an rak sakmi a si. Beatles cu ka uar ngaingai ve i ka hrin ṭhan deuh hlan ah hei ti ko ning law an hla zong hi a sullam ka thei lo nain ka baihatmi pathum pali um cu he ka rak sak le a sullam cu atu vei ah Mirang ram na kan van phat in tlawmpal te cu ka van theih deuh le a ping a pang bak ke ka rak aupi lengmang i ti khi ka rak ruat ngai le a zei si zong ah Beatles pawl hi rock and roll vulei ahcun minthang taktak mi an rak si. An hla zong hi pakhat hnu pakhat in minthang mi ah a rak cang i 1960 kum sarih ah an hla ṭha bikmi American ram zong ah hla ṭha bik pakhatnak a rak simi cu All you need is love timi dawtnak timi hi kan herh bikmi si ko timi kha an rak tuahtermi si. Dawtnak kong Amazon khi zoh u law Amazon ah khin kan hnulei ah ka check ve i dawtnak kong an ṭialmi hi uk thong 50 le thong ruk a si. Dawtnak kong an ṭialnak cauk pawl hi cazin an tuah i Google ah khin Amazon ah khin thong 50 le thong ruk reng lo hi dawtnak kong an ṭialmi a rak um. Cun pakhat pa nih a ṭialmi ka relmi cu Google ah khin dawtnak timi khi ka ṭial i a ti. Dawtnak timi biafang khi million 170 hrawng a chuak ti. Dawtnak timi L-O-V-E love timi khi million 170 hrawng a chuak e ti kha kan hmuhmi a si. Le hi dawtnak kan timi hi phun tampi in a sullam a um nain Mirang nih hin L-O-V-E ti love timi lawng in an rak leh i kannih Laimi zong nih dawtnak ti lawng in kan rak leh tikah hin bia pakhat biafang pakhat ah khin ai cang. Le sihmanhsehlaw hi dawtnak timi hi a hlan kanmah hlan deuh i civilize a si deuhmi nun nun nunnak a sang deuhmi kan ti lai cu a rak simi Karik pawl cun Hebrew pawl te hna an nunning zoh tikah cun dawtnak timi biafang hrimhrim hi tam tuk an rak nei. Le cucaah cun a biafang hi tlawmpal te kan van zoh hmanh lai. Pakhatnak ah Greek pawl nih an neihmi biafang hi dawtnak timi bia pakhat te ah khin paruk pasarih hrawng an nei ti ha an kan theihtermi si. Pakhatnak cu eros an ti. Eros timi cu nu le pa i dawtnak, mu nu le pa i dawtnak hi zei kan ti lai, thi le san i hiarnak i dawtnak. Cun Amirang holh kan chim ahcun sexual lei in i dawtnak khi eros timi khi a si i Greek pathian nu min zulh in an rak lakmi si. Le cucaah cun nu le pa kan i dawtnak, nu le pa in taksa hiarnak le nu le pa sinak kan tuahmi paoh khi, khi dawtnak khi eros dawtnak tiah an rak timi khi a si. Pahnihnak i an timi cu philia ti si le philia cu deep friendship ti si, hawikomhnak, hawikom, nu le nu zong nan i komhmi, pa le pa zong kan i komhmi, upa zong kan i komhmi, mino zong kan i komhmi, i komhnak friendship timi paohpaoh khi philia dawtnak ti khi si. Hika Pennsylvania i Philadelphia khua khi hi philia nih an lakmi si i dawtnak, dawtnak khua an ti lai cu. Dawtnak khua, hawikom i dawtnak khua tiah Philadelphia khi an sak ti kha a tuanbia kan zoh tikah kan hmuhmi a si. Cucu hawikom i dawtnak timi kha, hawikom dawtnak paohpaoh cu philia tiah Greek nih cun an ti. Pathumnak ah cun storge ti si. Storge timi cu nu le pa nih fale dawtnak, fale nih nu le pa dawtnak timi kha si. Le parent and children karlak ah, nu le pa le fale karlak ah dawtnak kha storge tiah an ti i cu zong cu phundang te kannih nih dawtnak kan hei ti sawhsawh ko i annih nih storge an ti le cangka in a fiangmi cu e a nu le pa le a fale an i dawtnak a si timi kha an chim duhmi a si. Cun palinak cu ludus ti si. Ludus timi cu casual love ti si. Casual love timi cu i komh sawhsawhnak a si nain i komh zong si le nu zong nih a duh ve, pa zong nih a duh ve ahcun phundang ruat hlah law, nu zong nih a duh ve, pa zong nih a duh ve ahcun duh le nu le pa sualnak tiang zong va tuah khawhmi, i dawt taktak theng ṭung lo i va tuahmi casual love an ti i cucu bantuk phun kha ludus tiah an ti hoi. Cun cun thi tiang i dawtnak, nu le pa, nu le va, sorry, nu le va karlak ah thi tiang i dawtnak timi hi pragma an ti. Pragma timi cu chantlung tiang an i daw timi kha a si. A bik in 1970 hrawng in hi American ram hrawng Western Wall ah khakha renew an tuah i zei ruang ah dah si tiah cun 1960 kum in an kan chim lengmang cio i 60 kum in a chuakmi cu phundang pi sexual revolution an ti i a phunphun in American ram thok in a rak chuak i kha khan zeidah um ti ahcun nu le va karlak zong ah hin khi zei kan ti lai, thih tiang i dawtnak maw, cutin khatin timi kha um loin i sik, veikhat i sik ahcun i ṭhen men hei ti bantuk maw, cun cun veikhat lung i tlinh lo ahcun ah vei ah kan lung kan lung ai khat lo, vei ah kan ruahnak ai khat lo, cucaah cun i ṭhen ko sih hei ti men i rak umnak ah khan si. 1970 hrawng ah hi biafang hi biatak tein revise an tuah ṭhan i pragma timi cu zei si lai, thih tiangin i dawtnak, nu le va na si hnu hnu cu thih tiangin nai dawt hrimhrim awk si ti an rak cawnpiakmi hna an biafang a si. Cun pakhat cu zeidah a si rih tiah cun philosia an ti i philosia timi cu mah dawtnak bak kha si. Mah dawt hi kanmah nih zei kan ti lai, kanmah nih cawn hau loin kan thiam dih cu mu. Le hihi kan puṭhing sinin kan hmuhmi kan ti lai cu, puṭhing sinin vei ah khuaruahhar in thluachuah kan hmuh vemi pakhat si. Mah le mah i dawtnak, mah le mah uarnak timi hi philosia an ti Greek nih cun. Cu nih cun zeidah a si? Mah le mah kong lawng hi ruah. Greek mifim pa Aristotle nih fiang tein a chimmi cu mah le mah kong lawng hi ruah peng, mah lawng hi i cuanh peng, mah min ṭhatnak le mah rumra ngeihnak lawng kawl peng, mah tlamtlin dih cikcek nak lawng kha kawl peng ti si kha kha philosia a ti. Cucaah cun midang kong hi pakhat hmanh ruah lo, nupi le kong zong ruah lo, va le kong zong ruah lo, nu le va karlak si zongah, fa le nu le pa si zongah, fa le kong zong va ruah huaha loin mah kong lawng mah kong lawng thawhkan mah kong ih tiang mah kong ruah kha philosia tiah a ti si. Cu ahcun kha bantuk minung kha philosia ani cu philosia si an ti ahcun e khinu cu khipa cu amah lawng lawng a ruat amah lawng kha pakhatnak ah ai chia peng timi khi direct in theih khawh a si ti kha cu dawtnak nih an fiantermi si. A donghnak bik dawtnak cu agape dawtnak si. Agape dawtnak cu van lei divine an ti i van lei dawtnak ti kha anmah Greek hrimhrim nih an timi a rak si i cucu zeitindah a sullam an fianter ti ahcun unconditional love zong dawtnak timi zeihmanh zeihmanh lo a simi va dawt bak kha amah lei i ruahchannak zong pakhat hmanh um lo nain cucu va dawt dawt thlor i va dawt kha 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 agape nih a sawh duhmi a si ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Latin Greek holh kha Latin i an van leh tikah cun caritas an ti i caritas cu va peknak, midang va pek duhnak, midang va bawmh duhnak timi dawtnak kha a si tiah an leh i C.S. Lewis timi England minthang pakhat nih cun zeitindah ti cun give love a ti, pek dawtnak a ti, pek dawtnak. Agape timi caritas timi Latin nih an lehmi hi pek dawtnak a si ti kha a kan chimhmi a si. Greek tuan biatial biazai lei ah tuan biatial thiam ngaimi Homer timi pa nih cun BC 600 hrawng ah hi agape dawtnak hi tihin a ṭial. Midang caah a ṭha bik khuaruah piaknak a ti. Midang caah a ṭha bik khuaruah piaknak ti kha Homer nih hin a rak ṭialmi kan hmuhmi a si. Biakam thar an van ṭial tikah cun cun Hebrew holh i biakam hlun an timi Greek holh i Septuagint i an van leh tikah hin dawtnak kong pat divine cunglei dawtnak vanlei dawtnak timi kha zeitindah an leh ti ahcun agape in an leh peng. Le cucaah cun biakam thar i Pathian dawtnak kan timi paohpaoh hi agape dawtnak tiah Greek nih a rak ngeihmi biafang kha rak lehmi a si ti kha a biafang kha van chim ta ka duhmi si. Cucaah cun kan Baibal chungah tuchun i kan relmi Pathian cu dawtnak a si timi zong kha zeiindah an leh ti cun agape timi kha an hman. Philosia te hna zong an hmang lo, storge te hna zong an hmang lo, philia te hna zong an hmang lo, eros te hna zong hmang hleng loin agape timi Bible biafang kha an hmanmi a si. Cucaah cun Pathian cu dawtnak a si an ti le cangka Pathian cu agape a si. Agape dawtnak a ngeimi pa a si timi kha hi zawn ah hin van chim ka duhmi a si. Le kha Bible caang kha a chimmi te nih khan zeidah a fianter ti ahcun dawtnak kan timi hi Pathian i a ID a si ti kha a fianter. Van ka zul ta u. Dawtnak cu Pathian ID a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hika i ID kan rak tuah ka ah hin oh veikhat cu kan naupa ve amin cu ka chim lai lo ve kan lak ah hin a tlong leng lengmang ko. Palik nih an tlaih le a van ka auh le ka va bawmh le ID a nei lo. ID nei lo le khui na ID cu khui dah a um ti ID ka nei lo ti. Ziam hi ID cu an herh le keimah me ka um ko hi ti. Keimah me ka um ko hi ti le a si ngai tak cu aw amah cu um ko le cucu a ID theng va herh zong cu phundang pi khi cu le nan ton cio ko lai le kha kha le kanmah kan um ko nain khin ID in kan hal peng cu. A sullam cu kanmah timi khi ID nih khin a confirm olnak cun ID nih khin a confirm i ID ah khin na hmanthlak tal maw, na min tal maw, na chuahni tal maw, na social number tal maw, kha bantuk ai tel ve i khi fehternak a ummi te kha a rak biapi tuk. Le kanmah pi kha amah cu cu ning in cun ka hei leh piak cu ka hei leh piak le palik pa zong cu ani chuak. tuk a si ko e, kan hmuh ko hme cu, na mui zong kan hmuh ko, nai dawh ngai hi ei ti. Asinain ID lo in cun confirm khawh si lo ti cu aw. Na chimmi vialte hi na ID nih a langhter ve a hau ti. Le cucu cu cu tuanbia te cu cu vial cu si ko seh law a sullam cu dah si ti kan ID kha kan sinak a kan confirm tu si. Pathian sinak zong hi dawtnak timi a ID nih hin a confirm mi si. Hallelujah. Pathian ID cu dawtnak hi a si. Le cucaah cun tuzing zong ka tho i kai lawmh bikmi cu Pathian cu dawtnak a si ti hi si ko. Cucu nai lawmh bik dingmi a si. Kan i lawmh bik dingmi cu khakha si. A bik in zumtu hna cu kan i lawmh bik dingmi cu Pathian, kan Pathian hi tazucuai hmang zong a si lo, sik hmang zong si lo, huat hmang zong a si lo, a ID hrimhrim hi dawtnak a si timi kha kannih nih kan i hnangampi i thazaang kan lakmi hi a kan ṭhawntertu peng a si. Cahcun Pathian hi dawtnak a si tiah Pathian bia nih a kan chimhmi te hi a sunglawi tuk i cuti cu dawtnak timi cu a ID hrimhrim a si ti kha fiang tein a lang. Tahchunhnak kan chim rih hmanh lai. Chin timi cu nai phuak kho lo. Chin timi hi na chim huam lo zongah nai phuak kho lo. Na chim peng zongah khan nai phuak kho hlei lo. Chin ka duh ti lo, American ram ah ka um cang le Chin timi hi si ka duh ti lo ti, ti hmanh law na si kho hlei lo. Chin na si. Cun Asian kan si fawn. Asian in kan i phuak kho hlei lo cu. Zeitluk i kan sam zong khi va ranter seh, va senter seh, kan hmai zong khi ti hi a ummi hi va ranter seh law mirang bantuk phun in khin atu i kan pu le pawl kan sin i ṭhumi hna kan pu le pawl bantuk hna hin kan tak zong khi va ranter hmanh usih law kan si hlei lo. Kan ID cu Chin kan si si lo ah Asian kan si. Le kha bantuk te kha sinak kan timi cu a si. Kha kha te kha Pathian sinak a ID zong dawtnak a si kan ti lengmang mi kha si. Cun dawtnak khuaruahhar a ID ah vulei cungah nan thei bal lai lo. Miphun kip zong ah nan thei lai lo. ID a dawtnak a neimi cu kan Pathian lawnglawng a si. A min thangṭhat in um ko seh. Cahcun cu dawtnak a ID a sining a ziaza hi pahnih thum tein kan chim hmanh lai. Pakhatnak cu ID dawtnak cu ramri a ngei lomi si. Pathian dawtnak cu ramri a ngei lo. Rikhiahmi a um lo, hngalh khawh dih lomi a si. Rikhiah khawh phun a si lo a dawtnak hi. Salm 103 hleikhat ah van cu vawlei nakin a san deuh ngaingai bantukin a dawtnak cu amah a ṭihmi hna caah cun a ngan tuk ve ti. Hallelujah. Van cu vawlei nakin a sang deuh ti le van hi zeitluk dah a san hnga ti ahohmanh atu an tuak kho lo. An tuak kho lo. Va kal hmanh u van khi va kal lengmang hmanh u law. Thlapa an va kai i 60 kum ko American pawl an phan i thlapa an kai tikah an halmi hna cu kannih hin thlapa hi cunglei ah kan in zoh hna si kaw thlapa in nan rak kan zoh tikah hin cunglei man in kan zoh ve an ti maw cunglei man nan zoh ve tanglei dah nan tang zoh in dah thin nan van kan zoh an ti i an lehmi hna cu kanmah zong nih hin thlapa cung kan van zoh tikah vulei hi kan cungah a um ve an ti. Le cucu a mak ngai. Kannih nih kan zoh tikah thlapa cu cung le um ve cu aw. Sinain thlapa nih an kan zoh ve tikah cun vulei hi an cungah kan um ve. A sullam cu van timi hi zeitluk in a san timi ahohmanh an tuak kho lo. A sullam cu Pathian nih kan dawtnak hna kei ka dawtnak cu nanmah nak cun a ngan tuk a ngan tuk van nak khi tah khawh lomi van tluk in khin a sang ti kha a kan chimhnak si. Cucaah cun Pathian dawtnak hi rikhiah khawh lomi dawtnak si. Hallelujah. Cun zungzal si e ti. Zungzal si e ti. Salm 136 a rel balmi nan um ko lo maw? Salm 136 homework ah kan pek hna va rel ṭhan hmanh u. Salm 136 ahcun zeiti? A dawtnak cu zungzal in a hmun ti kha. A dawtnak cu zungzal in a hmun. Salm 136 a dawtnak cu zungzal in a hmun timi kha voi 26 na hmuh lai. Bible chapter pakhat i dawtnak kong a hmun bak a timi voi 26 telnak cu Salm 136 ah an si. Cucaah Pathian dawtnak cu zungzal a si ti kha pahnihnak a kan chimh. Pathumnak ahcun Pathian dawtnak cu aa thleng kho lo ee ti. Aa thleng bal lomi a si ti. Micah a ngan pasarih hme 18 ahcun Bawipa aa thleng lomi na dawtnak khan na kan hmuhsak. Aa thleng lomi na dawtnak na kan hmuhsak. A hme pakul ah aa thleng lomi na dawtnak khan a kan hmuhter. Aa thleng lomi a dawtnak in a kan hmuhsak. A dawtnak kha a kan hmuhsak i kanmah zong kha a kan hmuhter ve. A kan hmuhsak le a kan hmuhter ve. Ai thleng lomi dawtnak a si ti kha pathumnak ah a chimmi si. Hi Pathian dawtnak hi palinak ahcun a thiangmi si ti, holy, a thiang tukmi a si ti kha fiang tein a kan chimh. Kha a thiang tukmi hi Pathian dawtnak a thiang tukmi le voi ah a hnu deuh zongah kan chim te lai i kan sining tein a kan dawt timi te hna khi a thiang tukmi Pathian nih zeiti tein a kan dawt timi hi kan fian ve hau cu. Kan sining tein sual nen cawk kan um mi dirhmun ah khin zeiti tein dah a kan dawt ti kha hnu deuh ah kan chim te lai i nihin ah cun am cu dawtnak timi Pathian cu dawtnak a si timi lawng ah khan focus tuah ko usih law, sihmanhsehlaw kan nunnak ah zeiti tein dah rian a ṭuan cuahmah timi tu cu na teh cuahmah ko lai. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tikah hin na teh cuahmah. Kei zong kai timh cuahmah ah hin a ka fiantermi tete a um lengmang ve. Le cucaah cun zeidah a si tiah cun Pathian dawtnak cu a thiangmi a si ti kha a si. Cun a donghnak i Pathian dawtnak a zia cu peknak a si. Sacrifice, raithawinak peknak a si. Raithawinak kan ti lengmang mi khi peknak a si cu. Raithawinak ti na chim lengmang i nai pek ṭung lo ahcun ka lawng a si. Hmanhsehlaw raithawinak kan timi peknak sacrifice timi cu chim zong chim ve, pek zong pek ve kha a si. Pathian dawtnak cu ai pemi dawtnak a si ti kha fiang tein kan hmuh i kan fian cemmi cu Johan ngan 3:16 Pathian nih a kan pek, a dawtnak a tum tlang bakin a kan peknak kha fiang tein kan hmuhmi a si ti kha a zia kha. Cun Pathian dawtnak hi zei bantuk ah dah kan hmuh? Kan hmuh khawhnak hmun tampi a um i cu chungah cun pahnih thum deng kan chim hmanh lai. Pathian dawtnak kan timi, Pathian cu dawtnak a si kan timi kha kan hmuh khawhnak hmun kha a um ve. Pakhatnak ah khoika dah kan hmuh? Dornak le hrimhnak a kan peknak hin kan hmuh. Nai dornak, nai hrimh ṭhannak, review, renew nai tuah ṭhannak, nai tharchuah ṭhannak, tha le zaang ah khan Pathian dawtnak hi kan hmuh. Salm 36 7 9 ahcun Maw Pathian, zeitluk in dah na dawtnak hi a sunlawi ti. Maw Pathian, na dawtnak hi zeitluk in dah a sunlawi. No. Na thlatang ah mi nih dornak an hmuh. Hallelujah. Na dawtnak hi a sunlawi tuk caah cu tang i na thlatang ti ahcun mi vialte nih hin dornak kan hmuh ee ti. Na inn in a chuakmi rawl kha duhdim tein an ei. Pathian inn i a chuakmi rawl cu khoi dah a si hnga? Pathian inn i a chuakmi rawl kha duhdim tein an ei i na ṭhatnak tiva chungah khan an i peh hna ee ti. Hallelujah. Kan i hrimh ṭhannak, Pathian cu dawtnak a si timi ah kan i hrimh ṭhannak hrimhrim kha kan i dornak thazaang kan laknak kha a si ti kha kan hmuh. Pahnihnak ah khoika dah kan hmuh? Omnipresent timi attribute of God timi Pathian sinak chung i omnipresent timi chungah kan hmuh. A sullam cu omnipresent timi cu khoika hmun poah Pathian hi um tinak khi si. Khoika hmun poah Pathian hi a um a ti. Cucun Pathian a umnak poah cun dawtnak cu a ID si caah khan dawtnak cu khoika hmun poah a um ti kha a kan chimhmi a si. Tahchunhnak a lakmi cu Salm 139 7 10. Na thlarau sinin khuazei ah dah ka zaam khawh lai ti. Bawipa thlarau sinin hin, Bawipa sinin hin, Pathian sinin hin, dawtnak a simi pa Bawipa sinin hin khoika dah ka zaam khawh lai ti. Zaam ai tim cu si lo mei. Na hmaika hin khuazei ah dah kaa thuh khawh hnga? Vancung ah khin tining law na rak um, mithi khua tining law na rak um, nichuah lei ah tining law na rak um, nitlak lei ah tining law na rak um, a ka hruaitu ding la ka bawmtu ding ah ready in na rak um cang e ti. Kan zaam lengmang, kan zaam lengmang i zaam kan i tim lengmang nain kan zaam kho lai lo. Pathian dawtnak in kan zaam khawhnak hmun um lo. Zeicahtiah cun amah cu omnipresent, khoika hmun poah ah a ummi Pathian a si caah a si. Hallelujah. Amen thangṭhat um ko seh. Sernak vialte han ai tel dih hoi. Genesis pakhat pahnih na rel tikah Pathian nih dawtnak in a kan sermi khi fiang tuk in a lang. Dawtnak in a kan ser tukmi khi fiang tuk in a lang i cucu Salm 119 64 ah a nolh ṭhanmi cu Salm 119 64 a nolh ṭhanmi cu Bawipa vulei hi a fekmi na dawtnak in a khat e ti. Hallelujah. Vulei hi na dawtnak in a khat. Na sermi vulei hi na dawtnak in a khat. Kannih cu kan hmu kho lo cu si lo mei. Voi tampi kan hmu kho lo. A caan caan ah cun dukdak kan hmuh ve nain voi tampi kan hmu kho lo nain Samsa pa nih cun a zoh tikah hin Bawipa na dawtnak in na sermi vulei hi nangmah dawtnak nangmah kut neh lawng tein a khat dih e ti. Cucu khuaruahhar Pathian dawtnak i a ummi pa sernak vialte ah ai tel dihnak a si. Sermi cheukhat hi zoh hmanh. Vanrang tang arfi khi an rel khawhmi ah si lo mei. Vanrang tang arfi khi an rel khawhmi ah hin million, billion, billion zakhat galaxy a um ti si. Billion timi cu uh, sorry, galaxy timi cu galaxy timi cu a bupi tinak khi si. Cu a bupi chungah cun arfi kha pakhat tein an um cio dih. Le cu a bupi cu dawhaw atu vanrang tang timi ah hin billion zakhat an hmuh cu atu tiang ah hin an hmuh rih lomi kha a um lai ti cu a fiang. Cu vialte sertu cu dawtnak ID, a ID a dawtnak a simi Pathian nih a sermi si. Hallelujah. Mi mi sorry, Milky Way timi, Milky Way timi kanmah vulei umnak galaxy hi pakhat hmanh ah hin a ti. Hi galaxy pakhat te ah hin arfi hi million 300 an um e ti. Arfi million 300 dawh million dawh si caw arfi 300 ti si fawn lo million 300 an um e ti. Milky Way bantuk kha million billion 100 an um rih hoi cu. Cu vialte cu kan Pathian dawtnak a ID simi pa nih hin a sermi si. Hallelujah. Vulei, vulei ah hin thilnung phun million 8 le ting sarih a ser ti si. 8.7 million. Vulei ah hin thilnung paohpaoh mu, thilnung mu. Takhi takhi a vak mi zong kha tuzing i na van thah pah mi zong kha ai tel. Thilnung hi million 8 le 8.7 a ser hna ti si. I vulei hi ka kan kan vulei vulei cung ah hin cu lak ah cun million 6 le 0.2 6.2 million an um i rili chung ah khin 2.2 million an um ti si. Miphun hi million 7500 atu kan um i a thi ciami hi minung hi million 9000 an si ti si. An tuak khawhmi ah mu. Minung tuanbia dirhmun in million 9000 hi an thi cang i atu i a nungmi hi million 7500 kan si ti. Hi 7500 nih hin holh phun 7099 kan nei tu hi. Holh phun 7099 kan nei. Vulei ummi, vulei i a ummi khi zei kan ti lai? Phundang in ruat hlah ula bak timi pawl mu khi zei kan cangcel vei pawl te hna khi khuaiṭan i phawt siseh law ti. Million 750 nih hin 500 nih hin minung pakhat nih 10000 cio kan ting lai in ti. Cep te hna mu khi a phunphun kha nan ting cio hnga. Na ting lo ding nan um lo. 10000 cio kan ting lai in ti. Le hi vialte hi thilnung vialte hi dawtnak ID neimi pa Pathian nih a sermi si. Hallelujah. Chim cawk si lo. Atu minute pakhat i ka chimmi nai cu chim tlak lo khi a rak si a sermi dihlak ah. Cahcun hi sernak vialte ah hin Pathian hi ai telmi dawtnak in a sertu pa a si ti kha hi ah hin a langhnak a si. Cu sermi thil vialte cu a zohkhenh dih hoi. Kan ser hna le nangmah tein va um u, va tlong leng u ti lo. Anmah thil ti khawhnak te kha a tuah ko nain cucu a tuahpi ṭhiamṭhiam hna. Cute cu kan i dan tawnnak si vawlei mi le zumtu hna zong si lo mei kannih zumtu nih kan zumhmi cu Pathian nih thil ti khawhnak talent tampi a kan pek nain cu talent cu a kan hmanpi ṭhiamṭhiam a kan tuahpi ṭhiamṭhiam kanmah hmangin cu talent cu a hman ṭhiamṭhiam ti kha kan zumhmi si. Vulei mi an i dan deuhnak cu Pathian nih talent a kan pek cang caah hin kan i lawm kanmah tein tuah usih ti kha si cu. Nangmah tein na tuah chung paoh kha Bawipa Bawipa tinhmi a si deuh lo u le nau hna. Sihmanhsehlaw nangmah hmang in hong ka tuah piak lo. Kan nu hi Bawipa keimah hmang in ka dawt piak, kan pa hi keimah hmang in ka dawt piak, ka fale hi keimah hmang in ka dawt piak hna tiah na ti pengmi tu kha Bawipa tinhmi a si. Nangmah tein na daw kho hna lo, ka daw kho hna lo, kanmah tein kan zohkhenh kho hna lo. Le cuti cu Bawipa nih hin a kan zohkhenhnak, a kan cawmkennak ah hin a langhtermi si. Salm 145 pakua zei ti? Aho cung paoh ah a ṭha i a sermi hna an dihlak cungah zaangfahnak a ngei. A sermi hna vialte cungah khan zaangfahnak a ngei. Na kut na samh i ti Bawipa nangmah nih na kut na samh i an dihlak in an herhmi kha tling tein an hmuh. Hallelujah. Pathian nih a kut a samh ah hin dawh kan herhmi vialte hi tling tein kan hmuh cu. A mak tuk ti. Kan Pathian hi a mak tuk. Hi tluk Pathian a ngeimi na si, ka ngeimi, a ngeimi kan si. A kut a van sam ah hin dawh kan herhmi vialte hi tling tein kan hmuh cu ti. Salm 104 pa 27 ah an herhmi an rawl hmuhnak ah an dihlak in nangmah kha an in bochan. An herhmi hi vialte million million i ummi hna nih hin an herhmi an rawl kha ti kan i bochanmi cu kha Pathian kha a si ee ti. Mathai ngan pahra 30 a zeitluk in dah a kan zohkhenh kha nannih chinchin cu nan lucung sam hmanh kha a rel dih ti. A lu kawng deuhmi hmanh in nan sam cu tang ngai rih si kaw kan tang ngai rih si a rel cu aho hmanh kan huam bal lai lo cu si lo mei kan sam hmanh hi a rel khotu cu kan Pathian si amin thangṭhat si ko seh lunglawmhnak kan kut van beng tuah usih law nu pawl hna cu tuzing ah hin samai hriatmi nan tam lai asinain na rel huam hrimhrim lai lo na sam kha Dawtnak ID a neimi pa, a ID a dawtnak simi Pathian nih cun nan samfang hmanh kha a rel dih ee a ti. Va nih a zuangmi va khi a cawm hna ti cu. Zeitindah a cawm hna hnga ti cu kan thei lo nain van a zuangmi va khi a cawm hna i ti. Hika kan rat pah i motor kan van mongh pah i lamkam i dawh ngai te ummi lili pangpar hmanh khi dawh ngai a thuamtu Solomon rumnak le dawhnak nakin a let tam tuk i dawh deuh i a thuamtu cu vancung nam pa si. Hallelujah. Zeitluk in dah kan Pathian hi khuaruahhar dawtnak in zeizong te a kan zohtu sinak kha fiang tein a lang. Hosea a ngan 11 pali ah zeiti sihmanhsehlaw dawtnak hri in ka khih hna i zaangfahnak in ka hruai hna. Bawipa nih a kan hruai ah hin a hri ah khin zaangfahnak si cu. Bawipa nih a kan hruai tikah hin a hri ah khin dawh hruainak hri ah khin dawh zaangfahnak a chiah cu. Ngakchia bantukin ka beel ah ka hun cawi hna i rawl kheih awk ah ka kun hnawh hna. Rawl kheih awkah ka kun hnawh hna. Ngakchia bawh bawhte ka van cawi i ka beel ah ka biang te ah hin ka beh i rawl kheih awkah ka zuan hnawh hna ee. Isaiah 49 hleinga cucaah Bawipa nih a leh hna cu nu nih a fa cu a philh kho hnga maw? A chungchuak cu daw loin a um kho hnga maw? Nu nih hin a philh hmanh a philh men ko hnga. Sihmanhsehlaw kei nih cun kan philh bal hna lai lo. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih hin kan philh hrimhrim hna lai lo ti hi a biakam a si. Khoika dah kan hmuh rih? Sual a kan ngaihthiamnak kan hmuh. Hi kong cu hnu deuh ah tam deuh kan chim lai. Sual a kan ngaihthiamnak. A fiang komi cu Pathian dawtnak um hlah sehlaw sual ngaihthiamnak hi a um kho lai lo. Nizan zan zong ah Adam nu nih chim kha Luka ngan 23 34 ka pa an sualnak rak ngaithiam hna tiah vailam min a van chim. Vailam in a van chim ngammi, a van chim khawhmi ka pa an sualnak ngaithiam hna zei kan tuah an hngal lo ti. Farasi pawl nih cun zei kan tuah ti kha an ai hngalmi an lo, tlangbawi pawl nih cun zei kan tuah ti kha ai hngalmi an lo, Rom ralkap pawl nih cun zei kan tuah ti kha ai hngalmi an lo. Hi pa hi vailam ah thah tlak a si caah kan thah tiah an i ruah sual sihmanhsehlaw zei kan tuah ti an hngal lo, rak ngaithiam hna ti. Cutluk i dawtnak a sunglawimi a si. Hallelujah. Tahcun sual ngaihthiamnak ah hin Pathian dawtnak kan hmuh ti hi fiang tein a lang. A hleice in a langhnak thil pahnih um hoi. Pakhatnak, a fapa Jesuh Khrih cungah a lang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Matthai ngan 3:17, Maka ngan 1:11, Luka ngan 3:22, ai khatmi cu zeidah a si? Cun vancung in aw pakhat a rung thang i, Amah hi ka dawtmi ka fapa a si. Amah cungah hin ka lung a tling, tiah a ti. Amah hi ka fapa ka dawtmi a si. Cunglei i Trinity an rak um lio ah a rak i daw cikcekmi an si. Tanglei i fapa a van thlah i tanglei i a cawlcangh lio zongah hihi ka dawt tukmi ka fapa a si. A cungah hin ka lung a tling e ti hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Matthai 22:18 Hika i ummi ka thimmi ka sal a si. Hika i ummi hi ka thimmi ka sal a si i ka dawt i a cungah ka lungtlinmi a si. Johan a ngan 3:35. Pa nih a fapa kha a dawt i zeizong vialte kha amah kut tangah a chiah dih. Johan a ngan 5:20. Zeicahtiah ka pa nih a ka dawt i a tuahmi vialte kha fapa hi a ka hmuhsak dih. Johan a ngan 10:17. Ka pa nih a ka dawt cu ka nunnak pek ka sian caah a si. Cu pek ka sian cu ka nunnak kha ka hmuh ṭhan nakhnga caah a si. Pa nih fapa hi a dawt tukmi a si. Fapa hmangin a tuahmi vialte zong hi dawtnak lawngte a si. Hallelujah. Bawipa hna tlak ahcun zarhpini ah Pathian dawtnak Jesuh Khrih timi kong kan chim lai, tam deuh kan chim te lai. A sullam cu nihin ah ka chim duhmi cu Fapa Jesuh Khrih ah khan hleice in Pathian dawtnak kan hmuh ti kha pakhatnak ah a lang. Pahnihnak ah cun Thiang Thlarau nunnak ah a lang. Thiang Thlarau rianṭuannak ah a lang. Thiang Thlarau sining ah dawtnak a lang. Rom ngan 5 hme 5 ah kan hmuhmi cu a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih te. Hallelujah. Pathian dawtnak kan co khawhnak le kan teh khawhnak cu Thiang Thlarau nih a toih in a kan toih caah a si. Cu toihnak cu pa nih a pekmi dawtnak cun pa sining a ngeimi thumkom Pathian sining in Thiang Thlarau zong dawtnak a sinak kha a langhter i cu nih cun kan thinlung chungah a toih in a rak kan toih e a ti. Rom ngan 5:8 i a chimmi kha kannih cu kan sual lio ah misual kan si ko rih lio Khrih cu kan ca a thi. Kha Pathian nih a fapa a thihternak a dawtnak murupi kha Thiang Thlarau nih a zumtu hna nun ahcun a kan toihtermi, a toih i a kan toih i a kan tehtermi kha a si. Tuzing ah kan relmi Galati ngan 5 22 ah Thlarau nih a chuahpimi theitlai cu ti pakhatnak a chimmi cu dawtnak a ti. Cacun Thiang Thlarau kan co tikah hin a rak i ken chihmi cu dawtnak a si ti hi fiang tein a lang. A fiang komi cu Pathian dawtnak cu Fapa Jesuh Khrih hmangin phuan a si. Cu dawtnak cu Fapa Jesuh a zummi hna nun ah Thiang Thlarau nih a kan tehter ve. A sullam cu Fapa a zum lomi nih hin Pathian a dawt tuk ko hna bu ah khin Fapa a zum lomi nih cun Pathian dawtnak an tep kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak Jesuh Khrih a zummi Fapa a zummi nih cun Pathian dawtnak hi Thiang Thlarau thawngin kan teh khawh. Cacun hleice in Pathian cu dawtnak a si timi kan hmuhnak cu a Fapa Jesuh a si i Thiang Thlarau nunnak ah a si ti kha hi zawn ah hin a kan chimh duhmi si. Biazai ṭialtu pa pakhat nih a chimmi cu Pathian dawtnak cu ti rilipi he ai lo ee a ti. A thuning kha zeihmanh nih a tah kho lo a ti. Pahnihnak ah Pathian dawtnak cu vanrang tang bantuk khi si ti universe timi bantuk kha a si ee ti. Zei bantuk thil zuang, vanlawng zuang, rocket timi a ṭhami hmanh ser si law a phanh khawh lomi a si ee ti. Vanrang tang tuan ah kan chim cang kha vanrang a kauh ning kha vanrang tang a kauh ning bantukin khi zeihmanh nih a phanh khawh lomi a si ti. Cun hmunhma in kan chim si ahcun tah khawh lomi hmunhma bantuk a si i a ramri zong hngalh khawh a si lo ee ti. Rumnak lei kan chim si ahcun rumnak in a khatmi a si i zeitihmanh in a chimmi chim cawk lomi, a tuak i tuak khawh cawk lomi rumnak a si ee ti. Forest tupi nganpi kan chim si ahcun dawhnak le thil phuntling in a khatmi tupi bantuk a si ti. U le nau hna, Pathian cu dawtnak a si. Cucu kan i lunghmuih bik dingmi a rak si. Hallelujah. Pathian cu dawtnak a si timi hi kan i lunghmuih bik dingmi a si. 2020 hnulei na hei kir zongah COVID-19 lio in hehchet tiah na cawl na cang i na zawt na fah i harnak a phunphun kan tlun lio zongah Pathian cu dawtnak a si tiah kan chim khawhmi kan i lunghmuihmi kha a rak biapi tuk. 2021 kan van thok i hmai kan hei cuanh tik zongah zeitiang dah na hei cuanh hnga? Nikhat maw kan cuanh khawh hnga? Minute hnih maw, zarh hnih maw, zarh khat maw, thla khat maw, thla hnih maw, thla ruk maw, kum khat maw kan hei cuanh hnga? Kum hra maw kan hei cuanh hnga? Zei bantuk kan cuanh zongah Pathian cu dawtnak a si timi hi kan muru siseh ti hi sawm kan duhmi hna si. Cuti te i kan nunnak ah kan cawl kan cangh tikah hin kan taksa, kan thinlung, kan thlarau damnak a um lai i kan dam kan timi cu amah bantukin dawtnak i kan ṭhan kha a rak si lai. Cu nunnak te cu u le nau hna nihin ah hin a kan sawm duhmi a si ko. Donghnak bik ah Filipi ngan pahnih hme pakhat ah a timi cu a dawtnak nih nan hna an ngamter hna maw ti. Nihin van i check hmanh u le nau hna. Online ah kan pumpi mi vialte rak i check hmanh u. Pathian cu dawtnak a si caah cu a dawtnak nih cun na hna an ngamter taktak maw? Cu dawtnak luannak dongkuar te na si maw? Na chungkhar ah teh cu dawtnak te cu tlawmpal tete tal a luang maw? Asiloah mah ca lawng ah dah kan ruah rih? Pathian dawtnak nih hin na thawhka na ih tiang kan hna a kan ngamter taktak maw ti hi bia kan i hal ding le Bawipa sinah kan kun ding cu a si. Thiang Thlarau nih a kan fianter i Thiang Thlarau nih a kan tehtermi te hi kan nun ah hin karh chin lengmang seh ti hi sawm kan duhmi hna a si u le nau hna. Pathian cu dawtnak a si. Cu dawtnak cu a sermi thil vialte le a kan cawmkennak vialte ah hin vawlei cung khuazakip ah hin a lang dih. Cu Pathian dawtnak cu a Fapa Jesuh Khrih in Thiang Thlarau rianṭuannak ah fiang tuk in a lang. Nangmah le keimah nih kan chim khawh lomi nunnak chungah khan a kan hruaitu cu cu dawtnak cu si. Nihin kum thar kan hman tikah hin nai hal ding kai hal ve ding tuzing tein kai hal peng me cu na dawtnak nih hin ka hna a ka ngamter ngamter lo hme Bawipa ti Bawipa na dawtnak nih hin ka hna a ka ngamter maw ka hna ngam taktak maw Thiang Thlarau hung ka zuan hnawh lo tiah ka hal pengmi a si. Cute cu nihin ah hin i hal ve ti hi sawm kan duhmi a si. Pathian cu dawtnak a si, khuaruahhar dawtnak a si, a ID hrimhrim a si. Cu nih cun na hna an ngamter maw ti hi nihin chun kan thawngṭha a si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.